tub ntsuag nplob thiab ntxhais huab tais daim plaub. Thov nej pab nias like, nias share, nias tiv tam pub rau kuv tub ntsuag thiab, ua tsaug ntau. Me tub, kuv tus niag auj no es nws muab koj niag npua tom lawm es koj lam caj nws mus me tub. Koj txhob xav dab tsi ntau es koj txhob tu siab na. Es twb tsis yog wb, yog niag auj es tsis paub lus es niag auj thiaj muab tom xwb. Koj txhob tu siab rau wb na. Tsis ua li cas li os txiv hlob, neb los txhob tu siab rau kuv thiab na. Cuag li kuv los pw hauv neb ib hmo no, kuv los nrhiav teeb meem rau neb thiab xwb os. Me tub, tsis muaj dab tsi os, twb yog wb niag aub no tsis txim txiaj xwb os. Yog li ntawd ces tej laus thiab txiv hlob, ces kuv mus lawm nawb. Ua li ntawd os me kwv, ces mus koj ho tuaj nawb. Peb koj ho tuaj me tub, peb koj ho tuaj nawb. Yog cov kuv tus me aub es thaum ub es yog ib tug me aub caum npua tej xwb lawm sab, ces no cia li los tom npua li no lawm, khuv xim kawg li. Kav liam los mas txiv hlob, mam li nrhiav dua, tsam cia nyob los yuav thab plaub rau yus xwb, ces kav liam lawv coj lawv mus mam nrhiav dua. Aub mas, txog no lawm ces kuv muab koj tso lawm xwb yom. Es koj mus koj xwb na, laj cab li lawm, sab sab li es wb nyias mus nyias xwb na. Tab sis koj txiv txiaj, koj txhob mus tom cov npua, tsam ces kuv tsis muaj nyiaj them os. Ib pliag txog tom Hmoob zos mas koj txhob mus tom cov npua na. Kuv muab koj daws, es koj txhob mus tom cov npua, ib pliag wb txog tod na, nyias mus nyias xwb na, thiab tsis sab sab li os. Koj puas yog aub txiv txiaj mas, tsam chim ces lam thab plaub rau kuv thiab xwb lauj. Kuv tsis aub txiv txiaj mas, ces koj niag npua xa tuaj thiaj kom kuv tom ntuj, Hmoob los Hmoob. Thib no mus ces tsis txiv txiaj na, pais wb na, xyov yuav mus tsaus ntuj seb puas txog tom Hmoob zos thiab lauj. Ua cas ib raj niag riam no es yuav npub tag npaum li no ne? Puag thaum ub es kuv yawg twb hais tias kuv yawg ntaus ntse ntse lawm no ua cas es zaum no es tsis ntse li lawm ne? Raj niag riam no na, tau coj mus ntaim dua los cas li lauj? Muab hlais me kwv puv tus lawm as. Raj niag riam no na, ub, hniav luaj nkaus ntiv tes xwb os. Au, koj tuaj los me tub? Aw, kuv tuaj kog yawg. Koj tuaj no es muaj dab tsi os me tub? Au yawg, twb yog kuv yuav tuaj mus puag pem lawv lub vaj loog hav ntoo es, vaj loog huab tais hav ntoo na, es kuv tuaj txog no tsaus ntuj lawm es xav los thov koj li chaw so na has, koj puas kam os yawg? Tau kawg os me tub, koj yuav tuaj mus puag pem lawv lub vaj loog huab tais hav ntoo los? Tsaus no tsaus ntuj lawm ces kav tsij los nrog koj pog wb pw os. Wb ob leeg xwb tsev dav dav os, kav tsij los pw. Cas koj ho cab ib tug aub thiab os me tub? Tsis yog koj tuaj deb deb tuaj es kom tsis tau luag es kom thiaj li cab ib tug aub ua kom luag los? Ub, tsis yog yawm txiv, kuv tus aub no es twb yog yuav caum npua teb lub koob lub moo nrov nchaj ntws xwb es txiv huab tais Vaj Loog Hav Ntoo thiaj li kom kuv coj kuv tus aub no tuaj mus caum npua teb rau nws noj xwb os. Los yog li ko ces tos me kuv nqa tog tuaj koj zaum wb mam tham dua nawb. Ub, me tub, tos koj tias koj tus aub caum npua teb los zoo li nws mloog lus kawg a yom. Yog los mas yawg, nws mloog lus heev os, nws aub paub lus, laj nrhiav tau tus aub zoo no sim neej no na. Ub, koj los lawm los pog laus? Kuv los lawm, yawg Thaub, koj tuaj los me tub? Tuaj kog pog, koj twb cab nyuj los khi lawm los? Khi lawm. Yog, tas hnub tshiab lawm ces yuav npaj es yuav maj mus pem Vaj Loog Huab Tais thiab lauj. Yog, tshuav hom dej los cas laj mus txog luaj li ne. Kuv tus aub, yawg, yawg, kuv tus aub, neb tus nyuj muab nrau plab txhos tas los. Kuv tus me aub, aub mas, cas koj tuag lawm aub mas. Tu siab ua luaj li os aub mas. Yus pog laus, cas wb niag maum nyuj es tsis txim txiaj li os. Kuv tus me aub, kuv tus me aub mas, cas koj cia li tuag lawm aub mas. Sawv los wb yuav mus caum npua teb rau huab tais noj, koj tuag wb yuav cas mus caum npua teb. Yog no ces kuv ces tas li lauj, tsis tau nyiaj li os. Huab tais twb kom kuv coj kuv tus aub hma no mus caum npua teb rau huab tais noj, huab tais mam muab nyiaj muab kub rau kuv nyuaj siab no ntuj. Niag maum nyuj, ces koj yuav muab kuv niag aub hma nrau na. Me tub, cas niag maum nyuj no es tsis txim txiaj li os, muab koj tus me aub nrau tuag es yuav ua cas?